na botora ikalia tororende to isko yo mwelio yobone Ensakia etendre to mengora yedo gochia se family on tita karole babwate enyangi yo mwelio yomongina Jeni Barongo igo ngochira ko by direction biye ngo yotomerunde mbade bine karo weto gembo ngayo gweta ikalia se engayo on tita endente to isko yo mwelio mongina Jeni Barongo igombi mano mwanchu muri akarore meyomoro berio akarto gusuguma ri tukeri gatora ngitokorikora na saine roto bwerira ngotoma engora yane ose to ngora yane engora yitu intuna Joshua ekaroni tutore iga bono to ngora yitu kucha se bonsi bali basiri abamwabo bali babwata matanga litukori rero andonsi semoberede tenya sai ababoremu anya saba nchere nanya sai arena kimogoska gojibosio ekarmu bwade o kermuri asobo kendu ebwa Makori na ina bongo tumere SMS bado utatuma SMS yako otebe conference nga yuto moji na hapo na inka yugo cha matanga tukurala una koroberti matanga oji kwania omuirio na bodo tumera bado uchumbe tulisoma na yuto tumere engora abairi na basani ngajumuri na kware nikiandage gomi osoime yomoroberio bwensakia litukeriga tuskenaye mbaka omhoelio inero Ndizi TV obwansu bomugusi na manga ndokarakana imena isiko ya Gusii igoro litukira igoro nkwaro chena ase county ya Kisii abagwakiri nigo bakara dokorobekana ekero bariko ameriria umo land registrar ase county ya Kisii ayenda badana aku arusi gororo nago sacha amangana abeire amaturbanu ase county ya Kisii korangana abagwakiri akwenda abagwakiri abu nigo barutiritu amarioki yokorusia amariga sense media marioki yokorusia mariga ase enchera moyoko baseberania konya batakire wikaende karwade na bono wikaba murusi obisi omurande gestro ikorende bakaruterwa marioki yokorusia mariga bagaseberana korwase ensemeyo mbachiko ika ororo inara kwa kanta situka kaunti ya Kisii korende abakiri abuni ko balireira na oseni ko batena mpaligo chikorosa anagotika kwena kuna amangana yobosera aone kirasa mangana runs ase county ya Kisii eritukore aba MC abakoro bakorawa na Samuel ya Boko na oyo kabero MC wodi ya Kyogoro Evans Bokoro oyo kabere MC wodi ya Mutijo amo na abana bange itukire niko bayigirete boka banyene ninki gekogera abasete ase kiama kya UD baukwana abutukire niko baburetie bali bande bayigire gotangana ose bali ase kiama kya UD baba chabe nyakundi inero mabunge okituja je south okituja je north baba sairi jando mabunge onyari bali chaje ziranze zoro oyore jivu iboigo ole mabunge o south mugirango wako mudezi ose kwariga abantu bonsi baso ime yomoroberio yo bayigomba majadi umwe Kisii Central Wycliffe Monyenye yoge oiba majadi buna ni habarama korengana bora ni gaba aba chicheruna abago swase kiama kya UD ni gaba reject bagade Monyenye na baramba reject ne ribabu ujigura bakara abaisiko asinini kone nande bajigwirana karwase berdiran gwirana bale nansema ya Monyenye karena Monyenye nere na kwa ndari atena ina maene awune reject adena Monyenye ne mampa tariko kasunonde wenzi adena ya bakunya ko Monyenye mbali bakunya kusuna na bachumbe magiga igona barudira ndiji sajintindi aburi tukurigoro ekerona ndaro jina abu aba MC abakoro bamwigirete uyo kabere mugabana be county ya Kisii James Vidis Maribongae unatabu atikende gionsi kyo kuturwanie county ya Kisii na natabu atikende gionsi kyo takuturwanie kiama kya UDA ekere agosoa ororo ayuna aliale ngo chinsa sana abana siasa mwete barabu ikaburutirane chinsa se ase njere yamo gose ase njere yende ibo ali tukerigoro esho ya Kisii gose Kisii Agriculture South of Kenya ya chagidbe na butukerigoro ya chagidwe nomo county commissioner we county ya Kisii Tom Wanjere oyote bede obuya bwamangana yesho iyo kero agateba igorinde yo buya yesho iyo nandinga ki egende ekogenda buya as county ya Kisii ya samatukaya ebwate kwikaditiko ya Jumapili ayuno jinaro agenda de mwanchumuri litukolia lero saba kero mo boli bwa simiro moja robo retina ya lazima watahenda kuandamana osere wekawachi kwenda sinza meri ya Kamkunji
ekero baochi gokwana ng'aki baroche Kenya bono yachire bogiko si etwekire chingo bogiko korengana barabuo abuna barai bali bomo bwasi miuro moja barabu batena yaya okorana ense yetwekire chingo bogika ya Kenya ekero batena yaya okorana murai bwense tarategerera aba Kenya igono niga boretie bari ababotani bomo bwasi miuro moja ni Kenya bakora wanere ira Murudinga matakarua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa uyo kabiri mugabana bwe county ya Kakamega Wycliffe Ombeta Ubaranya amana abande Jojo Wajakoya rero ngo jwari kumira na sense media kamkunji bajugo kwana rene ngakiba kuma serikali anne ase ogotaiwa ebirengererio bi aba Kenya igorera notoka nyitotoro na ngaki sabashaba eyo egochiko kana sense media kamkunji ekero murai bwense erata ya sense ya Kenya kala sense isiko wanorende gerigadiga shawa na rotigarete arorena kirende nera korobere serikali teturubana na rojeno arenga sense media kerijo anene kerale gokwana mangana alfomsi ya amangana yekemeri yechae sense media ya akericho zina manya saro ngoro Gusii aro sendia goja lende naro akwanire amangana rabere adado igoro ndumete Gusii ndubwate kawa ndubwate na mangana ya kawa ndubwate chai no na mangana abaderaria mangana amauga ndu abwate mangana ya mauga kadegaiga lakini akagasira ndio ndutakire turigeri lende mna ki togosuka gochibosio asenjera ya bene na ntwebwa mai kyatorera baraiba gotena bakwenda sigete nturende orogongo rwa Gusii ingi dende gekale koba ntutari korigereria tutari korigereria buya na uri ntutakere torigereriwe asenjera ya bene ekerondo chena mangana task force yeri ya mangana ya begete ose working party ya begete ya mangana yeji semi bono ni goya ruso kiro robot ruaye ekerondo jena munjoro ligo ikachikobo asensema ya CBC CBC ga mangana igo ikachikobo ro ni chigo ikali asensema magazeti kyali medena ayu na aroro erinde torigere na CBC maunjoro liki ago chigo korwa ororo asensemo eyo ya abene muraibu ense ni gara asensema ya Comoros oyo no muraibu ense Dr. William Ruto no ara asensema ya Comoros ase njera ya mayo koriru wa matobia gati ense ya Kenya nense yo ya Comoros pero anyara kako yodara asensema yo nindoje muraibu na nago tebi Riyo gashagwa ni gare ngasensemo ya Kerijo ekero imurenete nabaremi ibeke merige chae anenga kibade de kobeke miroberio yokwena kibuna ngwimukereri bareke eke merie kiye chae igoro ase enchera ya abene mbi mano manje muri ekero ndete ko baime yumuroberi bwensakia inero Friday engia kapsensa atwanjere bano liboringo boretina ayengo sirole okorobekana kwa mabwasi mioro moja usaye ngakyoroje kwarka nyalibaga kwenda kwarenga somo sengano osabasaba liduguri ara sense media kamkunji manjumureni ngo bordina ay kwarka nyalibaga ngwenda kwarenga sabasaba ara sense media kamkunji as account ya Kisii na rana oyore umunyakerobo we kiama ya ODM as account ya Kisii nandu kabeire former speaker we assembly ya Kisii account ya Kisii kerosio ndiegi na tevetenere na goikabachiko kwa na gusibachikora robekana sinini inda barbate bena apana punda amechoka iko kirosine na tevetena rero asi county ya Kisii bado na wao watandamana kidogo barorena ngaki bakomachia serikali iyo bagadana etarategerera ebirengererio bya Kenya asi ense yeito ya Kenya ngoma jumuri genda kutubwatia simambi aboniga genda kuntumira uchumbe ninyiroje asense media mitandao Facebook nyora Ndizi TV News Digital waiga sensemo ya YouTube na boko nyora Ndizi TV News genda utuma ujumbe yao ngoya somanda senjira ya bene waiga na boko utuma ujumbe yao wedera sinamba yesimie yo ose yera se screen ya grabu ya 0792192834 ineri namba ngontomera goja se studio ase ogo ani ogo tome SMS yao goja se studio ase mambe ya abonia gochindo ko iraza yebiro ekarondo jina chigenda de komnyo kaga go sebiro biane wigenda de kusuka kabisa asemambi yaboniga gukwiranda sari yebiro turarigerina ntarari utakire kumanya
ritukire gorinde nawe David na ritukire gukora bwesika ebieko manyene buyancha ebieko manyene orende afya yayo manyene nande we trust ebieko manyene utara trust unonde kuru ase ensemeri ibo manje boria lero ne bwato ke Friday nindoje na mwatumire SMS ino gani tasoma baadaye ekorinde nataka nda koira goika yebiro asemambi yaboni ge kyare na ndistibyo bwanzubo musi naye nigoto kuboka bona mambia twa boka ekiagara rende nero enjere yamo yokwena kibuna rende twasukire gochibosi ekiagara nduma minjorimi ndonga ni moseraibu batame ko dena go ikobe mo minjorimi kera moseraibu ndwanya laji characteristics ja moseraibu Joshua ndwanya de characteristics ja moseraibu eida moseraibu oyo abo moibi gose moseraibu oyo ali ebintu bya mo minjorimi adigaria ikiaya kramo minjorimi bina bamede moseraibu bamede na mo minjorimi ngederende mo minjorimi ekara minjoiri moseraibu odigairi akera kunya basarali bweri nyomba ari ngede igongori ari enibo yoria yoria odigaria mate moseraibu gobana ko kembana haya njombo jirali ikira sigete bana renda tebana ya tigandi ebinto biri ebinto biri bia moseraibu atiga ani mo minjorimi atiga kwa irana kwa nyorana ngaki ense ekoba igoma jumuri mbi yamana ekranda tekoba imeyumuro beri Ensakia asemambi yaboniga ekrongo godeina ya yenero Ndizi bio bansuma usi asenjira ya bene nero enjira ya bene bono mwanjumuri ayebiro asemambi yaboniga enatakana tumanyena abantu mbare tomenyete na barabu ase ense ya Kenya guse asense kirali tukongonyoranore n'abantu abande bebigori ebike ebigori byagatu abande bagotire abande basomete abande badasometi abande bagosoma bono naye buna mwanya bantu buna injinya Brighton gosinya bende buna Joshua utaria nere omanya ngaki uwashiet n'abantu aba kiro mondo ngaki okabanere asizadi toba n'omondo oli ogoturbana ningidengete kokwana alera tokwana ebintu bike bibere bitadoiga nanaki etakire koba nkonyora no n'abantu kira litiko asokora emirimo yawo gosera asokora asokora kibao kyawo gosa asogotara ose ino ora asoboiko obwenzi abantu abatangani nkomitiore young people umonje muri nkonyora nore na young people ekero kwanyore na young people ningeta gukora na young people bono tete bwikaranza obabwikane modera bakonyora na young people abambare bataroje asibakogenda usase bakorwa ekero kwanyore nkiota kire gukora umanje muriria ayo ranyana kwara alire byage gose kwara asuke ekero kwanyore na ayina yebiro ekero kwanyore abantu ababake nigota kire koba inspire yani nigota kire oba obosemia just mezo say inspire no obosemia nigo otakire koba obosemia inspire obosemia Joshua yani oba inspire ekero kwa banyori abu ani goiko abantu abo moyo kero kwanyori ekegori egeke meto montonaro konyore ekegori egeke ogeito moyo kabisa odena gosemeri nkoyo kwanyoro sabana ngo graduate barko odena gasinjia kwa baitomo lakini kwanyoro na young people how living with the people oika over inspire obae omoyo ekero kwanyoro na abana abake monje muri abina ebiro tose manaye emambi yaboriga ekero kwanyoro na abana abake inki otakire gukora abana abake nigo kuba educate nigo kuba semia kwa baba semia nakimoko ba ya ekero mokina abana uikoba educate twateba nena young people nigo kuba inspire lakini ekero kwanyoro na abana bona nigo kuba educate lekio konyarana kero twarenga abana kare kero twabate sokoro na maokora aria okonyara baka koire megano bago educate ase engaki koko ika panyana na banta bagotu ekero muntu tete komenya na abantu aba bagotu kwanyana na barabo muntu tari ko educate muntu yo magotari ko inspire muntu yo magotu bono metere oiro education oiro bosemi miake yae bone gento takero karaso muntu yo magotu no como konya you help them abana banta bagotu
Kartos ka gojibosia sinin. Wachira segate kwanyora ne n'abantu abangaini. Majino anebu kuna tena abantu abangaini kurwa sensemo ya moja. Time dingi badar kurira sugusu oseiri anyi. Tena abantu abangaini kurwa sensemo ya moja. Majino bwate moja sugusu iri anyi na bosongo. Lakini tena abantu abangaini kurwa sensemo ya moja. Bakagenda kwikase umuruoti ari bakamatena yaya monto muruoti iboire. Tata ntomo sasime tokoreki tuma kwirana uria kwate negenda mwira niregaiga monte ire nanjingi chikumo sasima kumbe bate gitu chikuito mwana Yesu eroda tetu chikuito mwana Yesu ari abanda bangaini bakagenda engene ni kabara bajitu kwirana iwe karkwanyarane n'abantu abagotu yani karkwanyarane n'abantu bari wise people inkyokora ekero konyora abantu aba mbakubuyeto bongaini aina ye biro manje muri tanda kunya kugwanda zemambia bone ntaranda senzema ya jek karkwanyarane n'abantu aba abare wise gusa abantu bari abangaini gokubwa ikento okora basitadi bono take time koba study yani koba soma bongaini bwabo inyore nende tanga nawa dene karo konyora nabasae usiyangi people inspire them okonyora nabana basemi okonyora nabantu abangaini bono take your time to study them. Tiago iko oja iko beka bono obo chawa oro mpaka ndo tena we have wise people and foolish people. Tiago ikasa bantu abangaini bona ena ye ukuna mwaka mtama kwa kukuwengi yani oda bono mpaka tena ke umuntu ndoje na bakari bono basome study the people bari wise ekarende kwa ikira sabagambi ose leaders inkyogora turiko be mutadurudon bona baraya bekaro ikira leaders you need to honor them yani obaisko yabo bona barabuna baraiba abaraibare ekaro kwanya n'abantu bare ambo umuntu tari kwembogere rigoro what are you supposed to do you treasure them dimada gina beke treasure as Joshua bongonya yamma numediye songo nege tindi sana yani you treasure them ma de time treasure ngakidurali beke asomonu ubeke usi yani karkwanya n'abantu bari bare leaders karkwanya na leaders ni gogo bahona lakini karkwanya na abantu tokorokana humble people you treasure them time treasure ngakijosh turali roke asomo ase abantu abororo time dinga kitura baroke choshwa ekarota ketekoba yani oika over you treasure them ama de asomo a port of precious yani abantu goikoba treasure dimene kira beke kusia kingo kiriginde ngebeke bona gwaikire asigete mejeri to tena kwanyore n'abantu abangaini nande bana wegire kwanyore n'abantu abaliri ninkyokora abantu ababaliri to go study you don't study foolish people ana ye biro manje muri ngendreta simambi yaboniga abantu ababaliri you don't honor them you don't educate them ogo batiga you just avoid them yani ogo batigana ekiara ekeroka ndako study abantu abaliri ayengo boro moliri ekeroko no monto moliri na ayengo boro monto moliri ekeroko konyo monto moliri ngo boro monto moliri omonto agokonya no ri ni needy not a foolish person no nyigweto manje moliri omonto agokonya no monto ri needy tari omonto ro moliri ni gogo mu avoid ekeroko Somalia ase ebibilia ndo abate abaiseke batana bangaini na abaiseke batana abaliri ingi abaiseke bari abangaini bakorate te avoid dia abantu ababaliri badena inabona rendina kitajitu jere twatana maguta bari bakabadena yaya maguta tubwate na yakuganya omunyomi mbako ireni bakakorake they avoid those foolish people na ya do prosper oikabwa avoid abantu ababaliri telebono ko jaka ko babangira iga avoid abantu abali nakana dena monda dena ki na konyo mondo yo moliri turiko konya mondo moliri omondo ko konya no riore asomo jano I need the person nero ko konyeka usinere otakire ko konyo inko ikore ko makonyora abantu bare ignorant arrogant people what are you supposed to do with the arrogant people you ignore them yani ni ko ba ignore you ignore arrogant people na riora agendere biya umanchumurire niko nyorora abantu bare gracious people you emulate them gracious people ni goko emulate ekero to uska ojibozio ekero ko nyora abantu bare strong people what are you supposed to do you support them yani goko basira
Umuntu ori strong nigo komosira naye kwaba strong. Umuntu ori weak, you don't support weak people because you can be weak people. Nani go chikoba umuntu ori omuoro. Ayunaro egendo gokora. You don't support a weak person. What you do is that you strengthen a weak person. Ekero kwanyoro umuntu ori strong. What are you supposed to do now? You support that person who is strong. Yani go komosira. But you umuntu weak. What are you supposed to do? Tebana umuntu weak ni go tete como support. Ya umuntu weak ni go como strengthen. Como encouragement, como strengthening asinjira erendong. Abantu bari honest in the side. No ina sore guys. What supposed to umuntu ingota kere como? You need to promote that person. Umuntu honest. Yari kwa reno umuntu ko karana ne mirimo yawe ya ngakieto mete. What are you supposed to do? You promote that person. Ni go como kini kwa mo promote ase kira egendo kere ekebe. Egendo kere kia minute. Ekero toska ujibosio asine ni ekero ujikokora. Ekero komera n'abantu bare evil people. Babwate birengere birebibe. Meto muntu naro konyora ere kira ense kira chingaki ni gabwate ebirengere liebibe. What are you supposed to do? You evade them. You just evade them. Evade ninge minute. You just na bebe keneri avoid. Was escape. Ekero muntu bwate birengere liebibe. They think about going to monte. They think about koragento kete. You just escape. Ogo avoid. You evade. Duruasa bari kuhata makabisa turikore maya. Inabanta na baba de birengere birebe. Because if you join those people, na I will go to a birengere birebe. You should na I will go to a evil mind. Ekero rende okare konyora abantu bari kind, esteem them. Ekero konyora abantu bari hard working. What are you supposed to do? Haina yebiro. Ekero konyora abantu bari hard working omanju modelia, you should encourage them. Baho moyo. Iyo metera ki okonyora ne skuru alia, omwalimu ekera makeri omwana okoromokia. Akomodebi akomomoyo omodena buya sana wakore buya no munta sali no na sa korire mirimo abuga sori nyagitari no muya amwarimu no muya akero akore gasya buya is a hard working person ingota kero komara kokora omoyo komo you encourage that person ayo na yebiro manju mure kana ochakire tegora alibuna ekente tangani tekero kokora ekero gusekero kanyana n'abantaba ke okuba inspire abantaba abana kwa ba educate abantaba gotu kwa bakonya abantu baraba ngaini nigo kubasoma gwasoma ngaki bakayibarusite bo ngainio abantu bare abarai nigo kuba isiko yabo abantu baraba riri nigo kubatigana you just avoid them abantu bare arrogant nigo kuba igino nigo kubatigana kabisa abantu bare very strong, sababu ada chinguru, you support them. Ekero kanyora abantu babwate yarinya bari na Nyasaye inkyogora, you just praise them. Na barabago sese bagosini. Ayo na yebiro. Kardo majumuri gwesa miri ese mambi ya boniga. Muno montore weak tario como coin. Omonto go support no you're strong. Omontore weak ni go como strengthen. Omondoro mo ngaini nigo okomo koraki omondoro mo ngaini nigo komo soma gayaru sitio mo ngaini obugai you start that person omondoro mo riri you just avoid him ogo digana nere no mondo mo riri ogo digana nere na toriria riri to ko tebune kyoge nigo kyo tiri kyoge ken igege tu nigo kyo tu yege to ken no bolimo Iwe minati na koro motu, wokotu yoyonde. Buna koro muoge, wokaboge yomondon. Igomana nae, okori nanki ingo kuoge. Ahenense meri yo kuogea. Woge yoyonde, osanense meri ende yo otui omondonde. Onyorore mondade na rero meti Joshua. Osebrede ne sabachago tara na Joshua. Eno mondogo kwana tote for example. Sabachago tara na Joshua. Sabachago tara na Joshua asarika. Inge kogera. Igo yo mobo naro bwade ji character jingia. That's the fact. Oyo mobo naro bwade ji character jingia. Lakini korengana ekeraswa ase egento keriege tu kia motui.
nande gente tu ekego tu igerie kyoge kobwe kyoge otieri egende kere egetu kwa mundata rero tata gesonjomba bakareko bana na Josbad ngite oyo njomba sare kapi ninge kogera oire characteristics jori ayo na yebiro asemambi yaboni kumanjumere karanda kombwatia ime ya Ndizi TV bonsomusi morobene Ensakia bona mambia kaidena wesa miria mange ekero ogore asenze you meet people day in day out oikonyo na mwanya bandere eitane gari mere ore eitane jirore eitane gasi ore eitanga yore unless wakure padekero ore moyo uika umirane na mwanya bantu bonds oimirane kiro category abariri abangaini abarai ababate chinguru abari week uikumerana baro ikubona yo kumanya ngaki injira kyo komenya nori kumerana nere ayina yebiro umajuburi ya simambi yabone ngene jordigeri asenze meria check yakego lakini taraiko nimedina chushungo ndeberna ngaingo iko urwenyi ngora abeka rwa gomoka na go mandiri go sem safaricom abusafi kabisa tigato ende asenze meyo ende turarigeri mangana ayo Joshua ko beka screen ya gorabu ayo urwenyi go asenze meria gomoka na go mandiri oyo no mroberio koretwa ni company Safaricom ekaro okwewira ebyegwa ao kera lituko omodinyaro ni okwewira emillion yamo onyerebuna ebintu nebyegwa bagatana babwa 30 million prices jira okobwa gose okwenyora bwebwire muno ja TV ya gabwo iberigena go moka na go monthly win Kenya shillings 1 million monthly 30 million worth of prices to be won ngekogala Dayo star 544 hash osogende ase app ya Safaricom app oigorire monthly bundles enduma usko jibosio ebyewambira abo kwebwere binge lakini onyere na omonto kwebwirare 1 million Kenya shillings ayine million yam yero akina nje wikanso ya Mombasa alindirimboge na kagali gago janinde abina bongo timeje sindirimboge ne probox na bana dirimboge nero ntigarire ndenke yindanya kwa kana karoni ndati lakini 1 million nebe se nyinge sana boko re nyomba na boko re nyomba karo we bangite ga chirumu no nyirenga 1 2 3 4 chirumu sitting room je bedroom bere ne kitchen aboko re million yeno yo boko ngade mi na na million nye banga buya ko badeke ginga na bondo jina oyo ko bwa atafanyia mambo usobe kire stock yeri ntindi kabisa uchaka mangana electronics usebe ntobinde ikobona genda basense ya gomoka na go monthly obwebwere byewa ao lakini nyoruna omubuyipo mutini yakubwa million AM 1 million tebono ngenda sense meri ya check yasini ndole mbara bya basoire me yomoroberio ase moroberio bona mambia asenchera ya bene ime ya Ndizi TV nero bwansu boma kusina da kukimbia kwa kidogo ndigere narali agenderete asenchera ya abene kabisa ekango kwarigania ngote na swa ime yumurube ndomera SMS yao ya 0792192834 withera enambe yo kwa studio asemambi ya boninga mashabiki wangu wote popote mlipo kubakira mbiyemo na wafuria kofia kama kwa wananchi kwa zaka litukula Jumatatu Jumanne Jumatano Alhamisi Juma kama kwa ime yumurube Ensakia ndio kiboko yako madenere kwa grocery tukulia kotura ya taina ngakiri tuko dire go senga ki ense again rete koba karore turo bertili tukulia saba na ko bori manjumuna na ayengo sirole okorobe kanali tukulia lero ekroma bas miro moja roro berti asezemeri ya kamkunji tuma SMS yako ose ujumbe yao ekrango soma Dolphin Morado na good morning Brighton and Joshua. Happy Friday. May the weekend ahead of you be filled with an abundance of magnificence, moments of miracles. I'm with you in your Ensakia until the end because this is the honored place where I belong to be. Sabe kabisa. Dolphin Morado hano kopa oka. Anza yoka bomaiti. Iga unakaa ndani. Enoch Moshere, good morning from Isabania border wa Kirebu ya Kigima. Ngoganeria walimu na wanafunzi wa Boda Hili Academy asubuhi njema na mama Mindo Batseba kwamboka ole biombe mwanya bando
atware emambia ngia adena team silent batware e weekend engia team silent mukaina weekend njema. Ojaru William adena I salute you all from Senzi Kisii. Yuni yure mmoja adena good morning. Nero adena good morning Brighton. Adena pole sana to Sara asuko musirima momabo. Yuni yure mmoja. Crowding Jakeja adena good morning watching you live. Nara adena Josphat Mafada adena watching from I think it's a massive community. Abu mbali batomire SMS chabo asemambi yabone na bange batomire lakini chinde timedinga ijiye bisago ijiye bisete lakini koja jire nindo je good morning Bonvas Agostino kurmagenje mbake kenyoro kianya genge na onde ime yomuroberi karabane na murugi ya chenfa murugi mbaka omoerio nachiro je nyingi charenga lakini chiachara aligose chebisa sigete zikikuja bado ndasoma kerondo je na njira arorekananga icheba chagochi ngoji nyorande edinde njisome asemambi ye aboni kumwanchi murigenda gotomera ujumbe yao onte binga kwenda kombwatia asemambi ya aboni tenda Stefan Facebook yane limna Brighton makondo nande barabya basoire ime yomoroberio bwensakia bona mambia bwesana narage gotana Nicholas Ogega ano ime yomoroberi barina Juliet yoye na abana shed na Bildad kurwa Nyansonge stage ade ano bale ime yomoroberio ba akoro kuna Sabron Sora kosa de na akoro guru ayora south mogrango ni bwato kirepi na onde ime Ensakia Nicholas Ogega adena akutomo bekera hotela na bwate emiroberi mia pa Evangelist Nicholas Ogega adena tuko pamoja Dorvin Morana nyara sense meriende bado nimeiona hapa litunda green adena from Karen niko ndani Ironic Sagni adena bwakire Brighton Makori bwakire bya akuro magena gesabakwa na wakirisha buna botambe imeyomoroberi go iko mwerio ama igasa masabiki onsi kwa jumla mashabiki wa nyote kwa jumla mwakuwa ni Ironic Sagni Kiongoza Vanionseri ngorjinsa majiri chali anavonjali adena mark me present niko ndani Bonvas Agostina adena akurwa ekenyoro kia nyageke na onde imeyo na amuryo Jennifer murugi no bale imeyo muroberi omwana ide monte adena count me in kama kawaida niko ndani ya kibindi mbihona sebali mwenda to maji SMS cheno karama kantina yaya no amure imeyo muroberio asemambi ya bone genda pombwatia asinjira ya bene ekaronga ndato kwenye kusoma SMS chino na teba sense meri ya Facebook nigo chacharara chiebisa sigete lakini ndende ngo chinyorande njisome chonzi ekaro chiambise ire white insini nigaiga kana chirana jinge chiarengera kini korenga nesimiane niga karagora SMS sana chioga dime dinga ki ya mwaiga korende kiko chinyora ko chisomanda senjera ya bene asemambi ya bene kanojana cyana jigida kamera ngene asichinza 12 cha abono mambia tienda rang number ya watu mirugo tira sense me SMS kasemambi ya aboniga na rago dewana Ndizi TV ni Brayo ngare kurobosongo chituka niko ndani ninatayarisha kwenda matanga saidi za ninajitayarisha kwenda matanga saidi za omogonjoro goji komotuguta motonto wangu uko SDA tmengia minedi kumusika mtoto wangu uko SDA ya Nyachiji pole baengora yeito asemambi yaboniga morning Brighton na Joshua it's a wonderful day nyasa to anchire to ready to go dialero indeed our then indeed you are a motivated speaker umeongea kama watu 100 bras asante kwa mafunzo ya leo emambiengia sama mashabiki onzi Ensakia wishing them lovely weekend ahead kuro Nyangongo Junction were represented biasana kuro sense meyo ya Nyangongo uinge misofi motangi yo ndena ntedina rino ngo moromali arengesa mono kabisa warogo Kristo metu senkwa yinya gitari arogo ukarusigwe rine eri kyara ikakora kwendora abanyagitari ende orusigwe Mbia mana sonu wende to maji SMS chena semambi ya boniga natakanda enda sense media nde yo mutumoka sini ni kore nentara ikoro tikamba debi goro ya riba na mpesa karo chosho ngardena am the right track karo ko te riba na mpesa ma kwenda sense media nde yo mutumoko riba na mpesa ino numero video o kwenda sense media ya business number beke 888090
karokwa bekire boigo beka amount go beke emia yamo karokwa bekire emia yamo lende ngo kuboli wara account name beka Ndizi karokwa bekire Ndizi ine njira ya moda geri kwebwera kisiringi chiribu 10 asemambi yabone kwendereta sense media go moka nago mandiri oigo naga na boko gendera ende bwebwere 10,000 asemambi yaboniga obeke beso mabuko weswere e weekend ayuna arondoje nago tebiria asemambi yabonigo manchumuriria korende gendera kombwatia senjera ya bene ekarongo na sense mirinde mutumuko kingoirana niloje Bishop Abraham Birundo adana good morning Bright I'm watching live from Burangi Kenyambi. Let God be with all the people of Burangi area. We sana Bishop Abraham Birundo atabano alime yumoroberio Ensakia bona mambia Joshua acha nikuje kwako kidogo tufanye karibu na omanye das nini kingoirana neringoirana asensemo ya magazeti asemambi yabonia ina Ndizi baba sponsitoska amoroberio Ensakia Free Friday. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Twaichanire kuralia hugukwa kwa Jen Barongo Ontita kurwe kenyoro kia Busunya Mangere sub location bo chichache location Gucha sub county county ya Kisii nigale mwana onyagusira James Gesimba nomongina Faustina Nyambeki na nyagusira Agnes Ondieki nigaro mongina o Evans Ontita Ogendi nigale ngina nyagusira Justin Migosi, Samson Oroswa, Divina Mora, Evelyn Vikoro, Geoffrey Onyancha, Sara Nyarangi Ontita, Kurwa Ndizi TV, Naboigo Chris Oyunge, Mosubati Omwabo, Marita, nyagusira Orina, Charles, Paul, Keremensia, Joyce, Kemunto, Ruth, Nabanda Bange, Niga Nyamire Gochia Somuche, onyagusira Sefania Ogendi na nyagusira Yunes Mura nigale Kamatia Onsare Omare nyagusira Esther Elmelda nyagusira Mary na banda bange ingina koro Eunice Shali Ubara Ambrose Orioki Michelle Barongo Gifton Ciara Jaden Hayden na Stephanie ingina Biara Rose Ongesa Ngala Lydia Karikari na Esther ugo sangiriria ni gukora vegetarikinye cy'umutinyo wa 52 umwaka w'ikirubwibere na 2023 nigo moberoye orarusi wenkendu yenye gitari ya hema ritukuri ya ramisi kitariki 5 cy'umutinyo wa 52 umwaka oyo ugo sabirwa na koenigwa ni kitariki 52 cy'umutinyo wa 52 umwaka oyo aria senka yaye ya Busunya Mangere sub location bo chichache location Gucha sub county county ya Kisii ase bali bonji bakirwe no gusireligwa n'oyo mwabo anene mono Sara Nyarangi Ontita bwegetese kia Ndizi TV nigo twarure engora yaito ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira
obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase kiciro cyito ebintu ebiya byasoira ase kiciro cyito nabo igo tugutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonjerere bagendete gokorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase cyense kiri cyesiko nakibagendete gukora obonjerere bwabo nabo igo nakibakoenana ebintu ko rucyense kiri cyesiko nagotekeraga ase ensecho ya Kenya kirarituko rya Jumanne na Ijuma guchakire cyense nyicyamambya imeya Ndizi TV ense yobonjoreria Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii Nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinenye mbabwate chinchira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON dental na Linda mama asebali yabagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyagetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii low codes Gusii bakiresimi ase namba enoti isano n'ibere enoti isano ibere isato kianda ibere isano n'isato kianda Ram Hospital Kisii health first and health always. Kwa mara nyingine, club ya Cindy's Villa inayopatikana Embassy katika barabara ya Kisii kuelekea Oyugis inakuletea tumbuizo kubwa kweli kweli na DJ Darius, Ambassador de la Rumba. Ambassador de la Rumba. Habari muipate rumba ya Bosongo. Tarehe 8 Julai ndani ya Cindy's Villa pale Nyamataro Kisii. DJ Darius live, Ambassador de la Rumba kutoka itakuwa na jajia mjengoni. Of course kiingilio ni bure kabisa. Tarehe 8 mwezi huu wa 7 kuanzia jioni hadi asubuhi. Kiingilio ni bure bilashi. Njoo tuburudike kwa rumba kalikali, rumba moto kweli, rumba babu kubwa. Kumbuka, Cindy's Villa is the home of entertainment. Ndizi TV Ubwansu bw'Omugusi. Mbona wana mwanju muri Ndizi TV kratora sense meyenderie studio choshwa koreba bi maete osebuna akora toira madukani twararana ki bigendera koba sense meyo ensemeriende ye studio nindo jegega general kemi adana kindismas no bali meyo marobere msurengia adana korobonchari bo mwanja niko ndani na honorable Doris Donya Toto Abuli Wycliffe Okero Orenga adana ironic sagni pamoja bro akona sisi Adana Okindismas, it's Free Friday, and today it's the day many of our friends and relatives are being ready to rest until the resurrection day. May our mighty God protect you in this time of sorrow. Okindismas in era gutuma uchumbe which is baribonzi bakubanye abamwabo litkoria rero kubatkana nugo sira kwabo andonsi se babelza se minyoro osashinsiamo ao asorwango rogusing
mbia bana sibani mwende tokoba ime yomoroberio asemambi ya aboni gakwena kuna mwambwatirie nande mwabeire asomoroberio asemambi ya aboni genda utobwate inero Ensakia kando jina chiana jekire gose kando jina chinsa jigendete ko minyoka mono gaiga kabisa chiana gida meronge tano na ibere 52 as chinsa 10 na ibere cha bona mambia nindo jina teira moguso nduso awteba no arimi yomoroberi awtana no abana now watching live from London Kisii bamachoge brabu biyamane kermore ime yomoroberi gikasenza media Facebook like comment and share ina sema yo ya Facebook yo so to nyara na Ndizi TV News Digital ina sema ya Facebook kalanga de ndo kana you like unaweka kidole unaweka ujumbe wako na una share washera bali ase emitandao enjera yabene kiongozi bani onseri adena kurudiana bonjari making presence and brave for abasani nabaya panya woka Chelsea iwaende mashabiki wangu wote nice day Joshua kiongozi bani onseri era karikobe request ya mapema adena kake abekirina kake abasani nabaya bali tedre na anyagoka Chelsea nyagoka kiongozi bania angwete na bana Joshua yure ngobe karo kugo kense meri yebwatoke free Friday ebinta abante naro bere dia binta kabisa ngo ikatore twebwatoka aria agekuraga ensa ayamo nenuse yate bana basani nabaya by George Nyagwoka Nyagwoka mwedo musiki ni dawa nande Joshua naro ntebia ile tari aria jira dena osabodena dunia inapita ali adena dunia inapita dimedingo odena dunia inapita odena acha watu waache kuwa wajuaji dunia ufanya nini dunia upita wote tutakufa lakini neno la Mungu litasimama litasimama bia sana bia mano na kwa tumire adena dunia inapita dimedingo rogiamine dunia inapita azo tatafuta tome SMS au ya bado Ngirango badina ke koragenza ya manenu sungo enza ya manenu singo tenatoralia asenze maye bwato ke ndo karabana kanya otomaji request ya mapema ende tu bwato ke ndo kanya mangana saba litiko dialera pardon tena kuna saba leo yes kuna saba leo omabas mio batangase kwani tuzara kasenze meya saba anto bwate asama roberbu Ensakia bona mabna ngo yurina asoro kwenda matanga so bosara asogosira kwa mamu ngabosara mongina Jen barongo sese media ya mangera endero amatangale yana buto gali twa sara ngora rende tomotebi ensina bede dunia ivyo ndivyo ilivyo ngendo ne lyo koremereria rende mwenye gosuka gojibosi kyagera ense yo metero no nyempali bali ngase media Titanic maitemba sitio gimabwa ngora n'abantu bande mbaye tomari n'abajiko cheki information area Titanic abana baroba bakenyora sakon ono kwaro ndinga kibo gimavore pokuma barobe boli round or round dunia ni duara adana dunia ni duara ensomede ensene round boli duara mejense oenda go karantini mata okwira ndonyo na gwikire bosonge ensero na berego lakini nende tuensi mioro njirigiredi na indu na botora ikenga kiyo kogenda sigitabo Kenya mukami kone naki harari wa korire ara inyorwe betanto bare barale tenka ki ya maiga banyoire bakabona ne bare barale de oikabona igota batebi na osena arengo does not exist Rabona se county ya Kisii nyardore mwa kanyambuje oyine ro simeni ya chai nkieka koreta bagusimba kabako munyora ngo maate ngo nyarbara jara moyo ngo dinga nkieka korete baboto mumboya ngo nyorbara bonsi asama tuka yama nkieke ba korete naye karora arare no nyoru gose ozaye nori mwede na ode die bukunere karikiraria de bukunere karikiraria una yakaro mondo yakwete agetu burwaire bua amara burwaire buanda it's ini hiyo ni Bible imeandika si mimi kwa wote bana ekera agetu burwaire konyoro chandra manene sana agako burwaire buanda bua amara akera akwa muriro to udiri
abantu mbari kubuta kubuta ke bajite kare na bane karantu akubuta ikono muntu muya orenge ose amade inengiye bantu mo rodo udiri igeza gera te na karo wakura abane bagwa ke mobile geti ari kabisa patama digo se kende ngendrede monta targo stuke ke nyoro na ay muntu ke tena kwet igo bono ebange roberia matanga okore moyo entokwe rosia basani kore moyo tiako bana ayo mieta ebiekero nrenja ani omede nonye nenyoni nemenya asigete menyeda yoka ngoende yara sanga nyoni chinde twena zeze magazeti asemambia bani ko manjumire krambati gazeti ya Naivere gazeti ya Daily Nation ni gazeti ya The Standard tocha kire gazeti ya Daily Nation angara gazeti ya Daily Nation yekaligete na siasa yo betrayal ngakinda teke usina bari na politics of betrayal yani siasa yo kuruyonde yani yo betrayal yonde ko se yo kuruyonde ekarano jege mpacho rete abarai patano ba beire asense ya Kenya asika sedi yiba jorede yo kabero murai mutangan the founder agajora jara moyo inga odinga agajora ndani toroji jara moi Emilio Moi Kibaki Uhuru Muigai Kenyatta na Dr. William Ruto. Baba chorte sana. Lakini mwanaweka bari gete na siasa ya betrayal. Politics of betrayal. Time dinge mari kiwa seti airede ngane ntini kabisa yakarokole na baada na Kenya political script yae nige kora kanamna abanta abange nigo baho ka betrayal oyonde. Aso jagra bari gete gabuna aso mwaka ona 1966 by then oyo kabaire vice president Jaramogi Oginga Odinga nige tigeti mirimo ekero petane de chimeme noyo kabaire murai mutangana bense ya Kenya Jomo Kenyatta 2022 umurai bense orenge by then nero orenge Uhuru Kenyatta nigo yarakana debuna niga mo begete nsemo omokonyoye by then orenge William Samoei Ruto na kamosira umurai bo mbasimiro moja Raila Odinga igombali gete gaiga banta bange sana ina siasa ya mangana yo betrayal hayundo jenyerera sebeji ya kane na gatano gazeti yiga ya Daily Nation bari kirega igabuna umurai bo makonyi bo umurai bwenze digadigashagwa ibona tene serikali ni ibone bigete mirobiriyo kwena kibona ngojere ko implement the act ya 2020 ujakere weekend ibona implementation yeri ya dakere ko korwa asa mangana yeke merige cha act 2020 ngojere go ikirana ka kwana buri tukuri goro ekere ikirana de ase umusangano bukori ya mangana ati reforms asenza meri ya Kericho Golf Club ni wana tene serikali ya Kenya kwanza ebina bierengede kujigokora asa matuko alebosio tusikibo siasa ni manje muriria aseka sedi ya Daily Nation nemergedona bono ogo kwa oyo kabeire Makori mere maseka njege serikali domokaya usinde rigo bono ya ene kiribuna niga iteretwe asenka yaye erinda kama koirwa na kurutu asoroje ruegucha ayundo yunya soma asebeji ya 10 gazeti ya Daily Nation Omurai bwenze Dr. William Ruto nigara sense ya Comoros erikorigere naki bakobwata no bwa matobu ya ense ya Kenya ayinigana ande ayiroborta gazeti ya Daily Nation ebeje ntangani nkominyoki gazeti ya The Standard ebeje ntangani ne morgredena arali hale ase asumio sabasaba protest kone ningana limwamu oseringa na liroborto ndirire na amonchorero ayo agonchikonyegari CBC araliaya asomo nweka nyamara ba negative na aya asioliwe Ruto is radical CBC shake up naraliaya korengana nega seti ya desana yana korengana barabo ali bara asiomereti akaigo nigo baro jebuna amangana na jibonchoreri asensa meyo ya competence based curriculum korengana na working party na yaragi goshkubato gosia bato koroboti ru ekrode na amatemwe manene national exam
na rigeti kuchikwirana ambangana yogo club national schools wala jikororekana ekere kiombegeri gya TS gya Service Commission kiairwe ama murakagete na ayande airwe ministry yegisem usiko nyore gasete iyo ya testanali umurikinari gete binte bingabwo ngakia bichorede nindoje na new funding model inaki eko competition yo jikwena ngujia siskuru niri kira abase beji yintangani ekarnoje na primary kiro mwana wachikonyora 1017 gishiringi eriwe yamo emie yamo nemeronge 5 nibire asenze meria primary mwana wachikonyora 2207 enseme ya junior secondary kiro mwana wachikonyora 15554 senior secondary mwana wachikonyora 19628 asense meria special need nindoje na mbali gete buno mwana ne wachikonyora 18000 ayunaro amurikiri ikiombe giati ya Service Commission ya sense ya court assurance ikabona kiraji kwerekana kego chiko take responsibility officers to be moved to Ministry of Education aba bisambara aba court assurance ikabona wachiko rusiko korwa sense ya TSC bairwe as ministry YHSM abarimu nikabonsibi bagiko take mandatory the training gosibo chiko somera mangana CBC Ekiombekeri ya the Service Commission kurangana seti na monjori ya yocho karakana sensema ya CBC niko chikona kimuna ngori minute kere ngori karakere remuneration of primary teachers iyo abuli tangani ya tenenere nech counties inara monjori akagere gochiko korekana ase amangana CBC nande na arondoje ahirobulito asega seti ya the standard nganjire nsuke asinini inanaso ile asebeja gatatu ikasita the standard ikari kukwana na how Kiswahili ngakie Kiswahili okyanya dege koiborwa as a global culture gose asege korokiaye ngote abare na in 1954 Churai Mwalimu Julius Nyerere niganya de kako bori Tanganyika African National Union pada budi amangana yege Swahili eyo yarenge a unifying language ose yarenge omonwa odakire koreta of Africa bonzi amo yude kwesa meranki ko Swahili yege ajete goja ne beja gatato gaseti ya standard ebeja kane ne ri mregrete na ngakyo mobwasimiro moja boroberetie okorobekana kwa bali tuko diarero igoro ya Kenya kwanza ayo na aranoje amorekere igaiga buna asimio moja wan Kenya coalition leaders nigobono bakare korengereria emirobiri yabo ngakibono bagochiko counter serikali yabo serikali ya Kenya kwanza ekero bakomo chibune serikali iyo nigo etijeta mato etari kotegerera aba Kenya nararia baroberdi back to the streets asimio nigobono pase merete na litukori ya saba ni wali ojiko ba chinguru diogo suguma Kenya kwanza coalition hiyo ya azimiro moja ni ojiko chake moroberio bogo sangere sisigina cha chogo kana Kenya kwanza coalition hiyo ni ojiko rangeri supporters bae eko embrace goseko kana gwakana ebango coalition hiyo litukuri ya boigo korengana muri seti ni yochiko murekera na kibaho chikorana ki bago counter alliance ya serikali ya Kenya kwanza ebegete ebejada nomo niri murekera na gotebya ngase benyintangani igoro ya monjori ayaho chikokorwa ase ewisara yechemi na somoroberio OCBC ase ekarokobatikana na working party eri ekero torojina robot kiyo yanyarde yekobwatuka Ekardo skabo siasi nini oigase beji ya gatana kabiro manjumuria nili mregedana national schools to be scrubbed in new reforms in education sector. Buna nabero bereiri buna national schools na bajira isegwa kwegesire ekero reforms ejanya digo sokiwa chise kubuatigwa buna bakare kwenana. Kulingana sidi ya desani go yanya dege ko nyorobo tukibuna education reforms team ni go bone kare kote abuna iskuru
categorization, yani jiskuru ko bekirwe birengo ao chibe scrubbed jiskuru jonzi chibe erebeyamu ultimate zona jigoi karana korende etoka ntorore lakini jina wote ina naro ali kire ase beji ya tano na kabire beji ya tano gatatu kaseti ya tizara neri molekrede buna a cost of implementing CBC and funding plans for schools, yani ngakibono ya sioriwe igoro yejiba siyochiko bwatuko asoko implement yo moroberi o CBC ase ense ya Kenya nabwo somera abo bali gete ebintu ao kapdese ngakijochiko bwatuko ase chi school. Prep Cabinet Secretary Musari Mudavadi niga wananyarega kubori abwatani bekisemi kwena kimuna ngotwara bale chingwana gose dialogue erigo soro bwe mechandeli endede kubwatana jisemi ase ense ya Kenya. Oyo Musari Mudavadi anyarega ko yakwana aburi tukurikora ekero alenge ekero bale ko kwanira mangana ao yejisemi ekero mbakana no morobiri oikana duwe no mwasiri Pejisemi Sekir Majogu na TSC chairman Jamrek Mutuguri na secretary Nancy Masharia adia bande awaikiranede asenseme yo ya mangana yo kwanira na mangana yejisemi asense ya ito ya Kenya. Ebechi ya kianda gazeti ya Destana nere mrigedena akiombe yokori kaba Alimi Service Commission yabona kikare kori ya 78 billion ojikurika abarimu 111,870 teachers in ambitious plan. Yekiombe kinkero beretiko chikurika abarimu abange korende nigo getagede 78 billion kemago ikirani omoroberio yo oye omuya. Nirujegega abaigogwa kwa ngorego ji ase ekiombe gerigia Service Commission ekarero berina quality assurance and standards functions Johnson nigo jira jikuru sigoro asenzema ya Teacher Service Commission chirwe as Ministry Education kubatakana na mangana ya amendments akare go koretwa asukonsera sensemeri ya CBC ebeje coming game margadena 3 decades later Kenya still pay a price for mass protests. Yani yara idira jintunda jinyinge jintunde sto mede 3 decades bono bado aba Kenya bado mbaenda korera na go protest igoro yo kina koma goria binto ase miaka emenge oyo kabere edida ase ensemeri ya Kitien niga garadena sabasaba lari cut short my career naki sabasaba yanyarde koninta e career aye amagoro hainigola nyora ase beji ya ikomi Nemo. Nirudi kwa seti ya test Day Nation ni nkoire ase beji ya kabere gose beji ya kabere. Aya ya kabere tibugati burito mono beji ya gatatu niri mrekidena language of love. Language of love Swahili ni barikidena popular songs in Swahili through the decades. Yani na abatera yege Swahili na bugato bugansugete ekare kare eruga ekare koiwekana buya kabza. Morigwe seti na riteri baga ria bene akarorana aba kwerende aba teri osaba nyango ngaba teri babere batatu banaiga batere te asemonu bwege sweri nara obakateta maraika akarona Fadhili William record ko 1963 endini kabisa somonu bwege sweri bara bakar kona Neema DDC Mirmal back orchestra barbaga terete amanganayo barbaga tena chamba bana team mushrooms ina mangana alia terere asensemo yege Swahili kabisa alia abana ndoche akarigo kwanu gabu sebeji yakane mrede in Kenya politics withdraw is the nature of the game, yani asensemo yage siasa asense ya Kenya go bedroy ombontonde osekwena maminja yae nero ere esani ekubugirwa sensemo ya siasa ine beji yakane emuregrede ebeji ya gatano na manere emuregrede na bono clash with the police rooms as a small old sport protest clash, yani a crash not clash nige kumarikana abanyanyimbo abarajigo clash na abaraiba smiro moja igoroba goji gokora amangana ya maandamano litiko lialero
in Nairobi keraba roberedina raira na kagere jigwa address erari koronji signature asense meri ya Kamkunji grounds abanyanyi mbali tugregoro ni kabanya ardiba kurege tindi kuji ase abomo basimiro moja keraba dana demonstration njio ebade dana saying on a public barasa will be around Nairobi bade dana maandamano tayo korinde ndo barabanchire digioka ne barasa gusaba ndo chama keraba kana asense meri ya Kamkunji ingo ya kwani dayo regional police post Adamson Bungei ne ronya tika kuruge kuro kujia so mabwasi miro moja na batete kokora mangana abo tebaga ndege ti bakora mangana ro erinde mbanyara wakorobekana ebeji ya Karenge ebeji ya gatano kabere nemregede ne kyombe gati ya teacher service commission ni ogeta geire an extra of 1.4 billion erinde gokora a bridge ya bari shortage in Kenya abona bogwe somera asinjera ya bene omubunge ababunge ni gabana banyare bako kana okwayereria agwo implement junior high badena ya mwayereri omuroberi oyo tigogende ngora erinde ochiko twara obosera bwaye ochasa matuko arebosio nino jepechi atana totene marekrete gana we use that tricks to beat us mio pass finance bill eyo nation ya kaligena osoro ejibu ibagara dana ya yamba tumegete chimbinu gete chinchabu kwetia finance bill nindo jegaiga omugano yo no kali kira sigaseti yete andanye soma bya sigaseti ya the standard ya National Assembly Chief Whip zirwana sosoro ningabono asioribuna ningaba tumegete chimbinu eri kwena kwena ngokora bale ngosingoni ndabale ngomo bwasimura moja magoro eri kwetia finance bill korengana numero kwese na the South Mugrango am very the debt and unethical tricks they used to do their small counterparts. Hoyo nomoriki we gaseti ya the standard the gaseti ya the nation oligete baigana asimiro moja ani Kenya kwa samba tumegede chimbinu gede chio kwene kia buna ngaki bakale ko ba tumegede chimbinu tuende status kibo siasa nini ekarango charari kabisa neri asebeji ya 10 gazeti ya The Nation ile mrekede buna Osinde was killed at home then dumped in river. Yani hapa tuki korangano tuki osaba tuki serikali detective ni kabakara dana ya wasira Osinde uyo kabere Makori asekigancha agie serikali former treasurer official Tom Mokae Osinde ni go itejwe asense enkaya ya Nkata Estate na Nakuru County no mberoye koirwa go ikase county ya Kisii na kabo dumped in Gucha River. Korengana detective ni about ana mother have revealed that Osinde's body was transported to Kisii. Chigiro mzaji nyingi kuru asense meri ya Nkata home. Asera ni cruiser ya Renge RC 300 vehicle. Korengana na babisa abu abanene be serikali aba ko detective ni go ba debrina obotu kibaden boga ndrede ekero amanyinga states ya dogete asensemo ya enyumba yo Osinde abo asensemo ya Nkata kai mangana makongsan on dino jana manen kimontara goitero kwe oroje bono Osinde ba muitire ba murdira soroje igoroje na detective bakarikote aba igabwo ikutakwa somero mugano uyu ni gora sebeji ya 10 gaseti ne ya The Nation umuraibuense mukanyi umuraibuense sebeji 10 na kabere namrekide na bone serikali ga begire miroberio yogo chiko environment amangana yechae gojakira egiki ende umuraibuense Dr. William Ruto no ala sense ya Komoro sekarabanda ta kobeke miroberio ga DNC yonga kyo madobo ya bwense ya Kenya na Comoros bogochi gokina ndaranda sensemo ya counties natakanda ira sense meri ndio studios nini anjenda siba maje nikirudi nitarudi katika sehemu ya county story na aliamrekere asensemo ya counties ndaranda rochosu ndabi goseko mokango tioroka gose nensemo ya riba mpesa na yo kontebi maite na ranga kia kwa bangire buya sana gomoka na go mantire no mroberio retro kabisa so kwebwere biewa kiralituko
ekero omonto agochikwebwere milioni eyamo end of the month. Inki ogokora bono ogenda ase ensemo ya star 544 osoende ase Safaricom my Safaricom app obwati procedure bakotebi you can spin bwebwere ebiego ase omoroberi oyo gomoka nago monthly baade amune ebiegwa bia 3 million birororo abantu bakwebwera korwajire bune process eyo bakotebi munoroja ase TV yago gabwo ino moroberio gomoka nago monthly inki otashirikiri onyore chibese usonyore bitogi ase mambi yabone inero disdibe bonsomusi nataka nkasensa mirinde studio chosha sinini ingoirana asirege jintigari tiange komina inyeiga ngungunta mangana ya magaseti toma yoso asensa mirie bwato ke karongo tetina gendra ko toma uchumbe yao erinde onte bina ngotera ki usenkero ki use muskiki otage chikobekerwa ikoragense ya monenus asensa miri ye bwato ke toska inero disdibe bonsomusi karotori chimamba iberega to kwena kwene miroberi ago jira senjera ya bene chishouta nero asensa mirinde studio kwena kina enda tunya kweroberia asensa meri ebwato ke nanche kuruga ngonya kwa muma kabisa no maiteriane tangenda asensa meri ya Joshua nitarudi baadaye Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omorobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigogendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rw'Gusii Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa samaminyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa sege tigi ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya bumachoge barabu inyora no murberi bwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa sege taseni kia Ndizi TV na buna botambe etala nende mo Steven captain 001 yesike taseni kia Ndizi TV kera lituko lya Jumamosi kurwa chisa 10 chamaragoba goika chisa 12 chigosori ime ya Ndizi TV ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae uchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete enyagitari ya World Fit Health Center ije gutoka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito
ntutoko make sure nga tuapimira omurwaire buya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition nobondo bonke so na kitoko kero montage obviously toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kyakwirena nga kyagwitanga ko soko nyora morwe itogotumia amaryoga kawaida aitogotera tukorwa na conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ly'obonchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwekere abarigereria kurochi county sana na ibire ekyo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryotogwekere gose otutarire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Spexels Opticians abubale si kliniki kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asa mangana ya maiso nako ni birole magiga jogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biasana mwanju mulirane krotwa sense media ende ye studio asenjera ya abene kabisa yene studio ende studio B asijoshyo ikaranste akwana gune menyonjo ne byago jera asenjera ya bene kabisa tikanse miga iga ndugena rako cheki iga ingo na keralire iga nindo jengo tebinde lakini tikanda rana Sara na ntumera a direction enaki mondago ikamatangaria tigandara inantumira ekaromete natakatuma direction asiwe kandarwa kana matangaria kwa Sara ngora amashabiki nara kwendaria korenganera ndina okoro songo oiko gembo municipality ande gotirimboke chinse machiricha mnobisi ya DC umedo bisi ya DC era ribono muntu kuchikanda uchikutambuke taraje ya gajwenyi to tambuka taraje ya to ta medo na onda kwane kuru agiri the under direction via
ekero kwa ikire ogembo otige bone njiririe kwenda goroji kwenda kujitendera kile njira nere uchi swale jiro gari wenda stop cia DCR tutambuke guja do akampara ngarabu akwenda sinjira mangere njira kana na boko boreria abo asibigi abo lakini tutambuke je guja mangere village obviously ya DCR oyetaka paragete na boko boreria abo igobona na njina atemiro kwa direction ego ikoro rende to nere yo ngade aye age manje muri jo shakara ko mbone na ru nyenge just ndaru nyenge bunere igo nerina kwa rongo jo bosongo tingo de ina oge tumbe age karo ko bosongo nigo we ko gembo jo age karo ru bosongo ego ikir njena de abakuru bosongo mono lakini abange bosongo bagwita abakuru mo to de na ju ya basi timarana bare etire igale timaidira lakini bona abakuru bosonga abange niko bakogenda baike ogembo batiri mbakari odisi obviously ya DCR to ande gucha ngumbo agabara ngarari obori ngai mangere village bontita watu watakwambia watakwambia Joshua na hata abenyingira kin nere yo lituguri angyo Shabana angwa kekare na Kisii na Kisumu Horror Stars yengo yomambine kare ase digia Gusii stadium ekaro Shabana gojigwa kara Kisumu Horror Stars igaba tiodere wanto tiodere mamtoro sepana nebwe ese kubwa eba banyango gase kemena ne gyo kia national subari mobiro ni gojoja ga sa 7 abyo angyo ekaro Shabana etangaine ne point ya 52 Muranga Siria kabana ambaye bere wa point 68 ekeni ngigerengete ko iro bunyangongo bwa national subari igemere na Shabana maambie bwe mobiro oyo enyo point 73 eise go itwa Muranga ebwe igo Muranga yairire gekombe nandi yatanga ndire tebo lakini leto sabera Shabana mayana akimambie dar ko bwengo yeyo Muranga Siria ne yabana ambaye bere ana maya ine goyo ya Shabana digangirane digangirane sega seji ya the standarding uside nation inkorere amangana counties kiando je robiana bia mnyo kirbiere niko bawadana we are not facing hostility in Nyanza ndondora nyora bobe bonde ya sense media Nyanza abuna aba mbibali okorana ba chenjire birengererio na kumusira omurai wense Dr. William Ruto kati ya bumbali Tomo Jende Eliasho Diambo Gideon Chanda Mark Nyamita Verisco Dol na Carol Omondi abonsi barekana kwenda sense Mary State House karabanya na omurai wense rather na yaya barabumbabu ati hostility ndegende yonsi niko bandade kokore mirimo ne serikali erinde aba Kenya babo gosasi bakurwa banyare bago konyega abuna baruna bakargo kwana boigo asinjira yabo enyene abuna mangana account ningondo jena rents of righteous constituency lam sava for lack of banks yani asinara constituency de karene sana si county area ram mbabu ati bengi ebakare go chandika sana asinjira ya abene nindo jega drivers and conductors urge state to address their grievances. Wrong distance drivers and conductors association yona karikobolia serikali korigerina ngakigaki bakorere mechandiri bagwetera babakonye ekarbago chanduga nalia ayuna rara siga city ya the nation asamangana counties ngira na siga city ya the standard nirudi katika counties indole na rali aire oborito ekarongo ikasika city ya the standard beche yo ya merongevere ne yamo ikaseti ya the standard aba senators nigo beso kiri bakare kuboni kyombegeri gyo korenge misara eyo kimayikan debuna salaries and remuneration commission getige konya ko chanda aba MCA baba mente ngeri yabo korengana nomo senator bwe county ya Nandi Samson Jergei ni akarodana ningi kiragere ekyombegyo kemento murai bwense bese kementa bakori mirimo bande bese lakini getige aba MCA bakorega cyengo bonni gadena yaya ekyombegyo gya SRC kirigereri ngane ikabsa akekonye aba MCA na barbanyore
eng'eri yabo. Abarai korwa sensemo ya Kitale niko bona bagare koboria locals bari babate jibunduki jitanjeiri korwa enaliobo kibagora ere asinsemo jiri awo jigendede gotwara emechando buna West Pokot, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, Nandi, Uasin Gishu, Baringo, Samburu amane jine jijanda kwa nomochando bobo korekanu assessment ya counties ninojena Nzoia Water fails to meet workers reduction amid claims of gravity. Ina sema hiyo ya Nzoia Water koranige bwata nere mechando wokerekanu mbokararo bwechibes. Ahinojena aro agenderete asinjira ya bene ekarondoje beji emerongewere na inye ekaragote bana governors arch state to honor 1.9 grant for county officers. Yani neje serikali ya tiga eigwere gose esike na koruchiba se juja ya county erinda bokorari which county bogendere gokoro no mugaba no taraka nitiyo nyateka kwa nayo mtomi njugi odana bono rende gwekajiba se chibwado gwe ayindo jina arara sisema ya counties ayande na ari akare korigeri gochibo siabu asem tokana lakini korende ndarakora nojena clinic officers niko bono bago sereirie gochi go mosoera Susan Kika ase county ya Nakuru kubotikana na automination ya contractors contracts babo ose chiga silba kora se county mwanjo muri diango rabo ase amagase dieri tukoria lero nani tachikonya nali tuko ria chuma tata simagase tin kone nara kore rabo asensemo yiga seti echo na gosomera ya Daily Nation amo na The Standard. Mone yento korangerina wenyorere ekobi yao bwesomere asubugare asenjera yabeno. Mete kuna mtu sasa njina hago chuderi. Kwa hivyo mugano kete nore ngororo ayibana boko genda bwesomere asubugare. Siku yalo ni saba. Abana kwenda bara alika mkunji ende barore naki bago kwanira aba Kenya. Nindo jega iga asika sedia Daily Nation mwezi kwa watu wa taifa leo. Taifa leo nero ngora nyirigi ndende ya dana siku ya Kiswahili duniani. Leo ni siku ya Kiswahili duniani. I think so. Kwenye lile dole siku ya Kiswahili duniani tumetu zikora yangu senda yarangu ligere ndasi nini korende ya dana kibarua jasmio. Yani kibarua jasmio ni kibi hijo. Mbali getega iga ekarondo jena mapambano. Viongozi wa serikali wamesema wataruhusu mkutano wa kamkunji pekee bali si maandamano, huku binsani ukisisitiza utaanza mapambano yote injini. Usigurire asika seti hiyo ayo jorire kidura kindiki mwasiri bobo rendi boime nimirobire serikali ngoina muraibo mbasimiro moja Raila Odinga nereba odenda sasa mapambano imeanza. Asika siti yibo igo ni murekerete buna majo na jinsi Osinde alivyo uwawa. Uchunguzi wabaini wazi jinsi afisa huyo wa zamani wa hazina ya kitaifa alivyouawa kwake na kutupwa mtoni Kisii. Agaitwa alinkata, agasafirishwa, ajikurutu asoroje rwa aguja. Aina boko enyorra bwesomere asenjera ya bene omwanjwa omurigereria ekero njenago chuteirie asenjera engia kabisa njigasiane no kochuteri na kotebina naralirende agendete koba ime ya Ndizi TV anasumuroberio Ensakia kiraditukira Jumatatu igadituko lichuma manju marenje mina kufuria kofia ekero koba mari nyora nabona sege kagerbosio ndio kwenda sense meri yebwatoke ekere birobiane ndo jebigendete kominyoka asinini ase birobiane bigendete kominyoka ase mambi yaboniga goikadore asense meri yebwatoke asibonto jikura tora tema tora minyogie byabo bike umete na boko nyana kwa minyogire kwani umefanya kazi wiki mzima mwanju muriria bono kwa rosira kina mto ikasense meri yebwatoke twarabekerwa tiso twarabekerwa mwaniki twarabekerwa jamnasi Afrika ando wa jamnasi Afrika ya
Anana wamebadilisha usiku imekuwa mchana. Joshua mbekera wadelo kuna dunia ngaki wana kwenda dunia ya body rasini lakini ngoira ne na mwaoncho de magaso ya abaire botuko mahindi choma mlikuwa mnachoma mchana sasa ni usiku. Hiyo jamnasi ne tereta wadelo kwa janya usiku. Hiyo sasa Joshua kabisa. Aiko manju muriria na ko chuteria ria ngasensembo ya magaseti bana ko deina ngujina kwa ni amagogia igatwenda asensembo yebwatu kingi okora asensembo yebwatu ke no kubwatuka SMS ya ogo cha studio otena ya injembekere ko tera gidi producer ideri ga sia ya ko ari no kubwatuka gazi ya na kwa mote ina injembekere jamnas Africa mbekere taarabu mbekere bongo mbekere R&B mbekere konde gwenzi kazi yake ni kuweka ana mbekere nyagoka mbekere ragire kwinja nyagosira erika ya no kubeka woka iwangu ikatora sense meyo tobekerwe amatera spark Jason Kinara na good morning Brighton. I'm ready to be in the show this morning live from Kisii Goji. I hereby send my condolences to the family of President Sarah Nyarangi and the family of Obedi who are laying their out today. May God grant them strength to bear the fortitude. Tima dingo yoro siro no mabo Stephen Guto ngoma ya Joshua eturedi ya gichana weekly father na good morning. Akona sisi. Thomas Mishirada na good morning nyasaye nomuya. Maana nyasaye no muya ni gago sesenia abidu joso da no are me yomoroberio asemambe yaboniga ime yomoroberio Ensakia buya sana kabisa Victor Monda da no are me yomoroberio listening and watching Tera Mogusu no are me yomoroberio buya sana mashabiki ane karomore me yomoroberio karabano de gochikoenda sense meri yebwato lakini baada ya nisome danda soma SMS jino iberisa togaiga hi in this TV wansuba usibu akirabuya bwakirebuya kurwaiga chinsemo chabugusero ganga tumwakirebuya manene nyasaye asonzi agotokorera abarali amasabiki abairi n'abasani tomirane sobo Sara Nyarangi Ontita ase okomwakiro kwairi mamu mwabo mamu mwabo cheni barongo Ontita akarigana rest in peace timu apana kosa oyo narogo Chris digabona nindu ikatorari to mongina chen barongo isko ayo mwerio na pali mwezi moko genda samatanga sorongoro Gusii no na gisemba chinde protoiko tikatwe pali batonyorire isko yawe mwerio pero batanga dina to durubania matanga yabantu ba de abantu bari badena tinga iribaga tingora digi iras mwe guri baga matanga kosa igenda rira abari abasani ba Apple muntu nakorra mukwani matei pole akdekhat talina erasma buna nerasma no ngora no munyakero mnora amatanga lakini dende nande egento gokorera gaki asemambia bone na hindu tigatwara na bando kibakora amatanga munyakero kyoko ara amatanga no muntu kobeke ndurwanu no muntu tamaidino na abairi no muntu tamaidino no nejinsoni no muntu moko akoru jibando imi aho muntu muya arae miroberi ya matanga amairi bagari kanisa amairi bagari abairi amanye ribaga ria administration amairi bagari ya siasa ta siasa